Pace e buona domenica a tutti, benvenuti alla nostra diretta. Noi siamo la Chiesa Cristiana Evangelica di Leggi e siamo qua per offrire un culto al Signore, a Dio, e condividerlo insieme a voi che ci seguite. Adesso per la gloria di Dio metteremo un cantico. Amen. Che parlassi tu, cantavi su di me. Ecco quanto buono sei con me. Io non vivevo ma soffiavi vita in me. Ecco quanto buono sei con me. Oh, il travolgente, infinito amore tuo per me. Lasci ancora le 99 per cercare me, che non meritato né guadagnato, ma è così che ami tu. Oh, il travolgente, infinito amore tuo per me. Lottavi per me quando ero nemico tuo. Ecco quanto buono sei con me. Pagavi per me quando non meritavo te. Ecco quanto buono sei con me. Oh, il travolgente, infinito amore tuo per me. Lasci ancora le 99 per cercare me. Non l'ho meritato né guadagnato, ma è così che ami tu. Oh, il travolgente, infinito amore tuo per me. Illumini ogni ombra, scali ogni montagna per raggiungermi. Abbatti ogni barriera, scacci ogni menzogna per raggiungermi. Illumini ogni ombra, scali ogni montagna per raggiungermi. Abbatti ogni barriera, scacci ogni menzogna per raggiungermi. Illumini ogni ombra, scali ogni montagna per raggiungermi. Abbatti ogni barriera, scacci ogni menzogna per raggiungermi. Illumini ogni ombra, scali ogni montagna per raggiungermi. Abbatti ogni barriera, scacci ogni menzogna per raggiungermi. Oh, il travolgente, infinito amore tuo per me.
ancora le 99 per cercare me, non ho mercato né guadagnato, ma è così che ami tu, con il travolgente infinito amore tuo per me. Amen. Amen. Era un bellissimo cantico, Donc c'est vraiment un très beau cantique. ci parla appunto meraviglioso amore di Dio per noi. Donc il parle de l'amour que Dieu a pour nous. Una parte del cantico prendiamo appunto dalla Bibbia, Donc une partie du cantique parle aussi de la Bible, dove vi è questa parabola donc où il y a cette parabole che Gesù racconta que Jésus raconte su un uomo che aveva 100 pecore d'un homme qui avait 100 brebis e si accorge che quando deve rientrare che ne manca una, donc il se rend compte que quand il rentre il en manque une brebis e non dice vabbè tanto le altre 99 una in più una meno, donc il se dit pas de toute façon j'ai quand même 99 brebis en plus ou en moins c'est pas grave, il se dit pas cela, ma va a cercarla mais il va la chercher e una volta che l'ha trovata la riporta a casa et une fois qu'elle l'a trouvée elle la ramène à la maison e fa festa con gli amici. et il fait fête avec ses amis. Questo è Dio, Ça c'est Dieu. per lui non siamo un numero, Pour lui, nous ne sommes pas un nombre, non siamo uno più uno meno, on n'est pas plus ou moins. ha mandato Gesù Cristo Il a envoyé Jésus-Christ perché chiunque sia salvato, pour que quiconque soit sauvé. qualunque sia la situazione, Quelle qu'il soit la situation, Dio verrà sempre a cercarti. Jésus il viendra tout le temps te chercher. Lasciati trovare come quella pecora. Donc laisse-toi trouver avec ces brebis. Adesso metteremo un altro cantico. Maintenant on va mettre un autre cantique. Tutte le ansietà
vento dell'amore grida dentro noi, forte ora più che mai, t'amo Signore. Amen. Amen. Come dicevo, siamo qua per fare un culto a Dio Comme je disais, nous sommes ici pour faire un culte à Dieu, e condividerlo attraverso internet con chi ci ascolta. pour partager à travers Internet pour ceux qui nous écoutent. Non siamo qua per fare uno spettacolo, per intrattenere. On n'est pas ici pour faire du spectacle, pour nous entretenir, Siamo qua a parlarvi di un Dio vivente mais nous sommes ici pour parler du Dieu vivant che vi ama, que nous avons, che ama tutti noi. qui nous aime nous tous. E noi speriamo che attraverso anche questo video, Et j'espère qu'à travers cette vidéo, questa nostra piccola cosa che facciamo, ce sera une chose en plus qu'on fera, voi possiate arrivare a Dio que vous pouvez arriver à Dieu. e il modo per farlo Le moyen pour le faire, è aprire il vostro cuore c'est ouvrir vos cœurs e parlare direttamente a Lui. et parler directement à lui. Noi possiamo parlarvi di Dio, possiamo parlarvi della Bibbia, On peut parler de Dieu, de la Bible, ma il vero modo di conoscerlo mais le vrai moyen de le connaître, è cercarlo personalmente. c'est de le chercher personnellement. Ed è anche la cosa bella di Dio, Et c'est vraiment une chose très belle de Dieu, che non ha bisogno di intermediari, qui n'a pas besoin d'intermédiaire. non dobbiamo prendere appuntamenti, On ne doit pas prendre des rendez-vous. Lui è sempre disponibile per noi. Il est toujours disponible pour nous. Veramente vi invito a cercarlo. Donc, je vous invite vraiment à le chercher. Mettiamo un altro cantico, On va mettre un cantique. cerchiamo di stare alla presenza di Dio e lodarlo. Cherchons vraiment à être dans la présence de Dieu, le louer. Siamo i cieli, si ode un dolce suono celestiale. Unito alle voci di un popolo che vuole adorare. Spirito di Dio si muove libero insieme a noi. Il Padre gioirà vedendo la sua sposa adorare. La terra canta, il cielo adora e tutti gridano che tu sei santo. La terra canta, il cielo adora e tutti gridano che tu sei santo.
Amen. Amen. Diceva appunto il cantico, siamo qua per lodare Dio, Nous sommes ici pour louer le Seigneur. siamo qua proprio per dare voce Nous sommes là pour élever une voix. a un Dio che ci ascolta. Il y a un Dieu qui nous écoute. Adesso ci sarà un momento di preghiera, Maintenant, il y aura un moment de prière. come già abbiamo detto, la preghiera è per parlare a Dio, Donc, comme j'ai dit, la prière, c'est parler à Dieu. volgerci, chiedere ciò che abbiamo bisogno, Donc, demander ce que nous avons réellement besoin. parlare come una persona, Parler avec Dieu comme si c'était vraiment une personne en face de nous. e Dio vi ascolterà. Et Dieu, il vous écoutera. Noi sempre preghiamo per le famiglie, Prions pour les familles, per i giovani, pour les jeunes, il fratello Nicola, pour le frère Nicolas, la Rosetta, Eno, pour la sœur Rosetta, Enoch, per tutte le situazioni che ci sono. toutes les situations. Dio conosce ogni nome, conosce ogni cosa. Dieu connaît chaque nom et chaque chose aussi. Per tutti coloro che ci ascoltano, Pour tous ceux qui nous écoutent, per gli assenti, pour les absents, che Dio possa raggiungere. que Dieu puisse les toucher. Sentitevi liberi di alzare la vostra voce. Sentez-vous libre d'élever la voix. Grazie Padre, che anche in questo giorno siamo qui davanti alla Tua presenza, Signore. Molte volte diamo per scontato ogni cosa, Signore, ma nulla è scontato, Signore, perché ogni istante nella nostra vita, Signore, sei Tu che ce la doni, Signore. Non possiamo dire quello che faremo domani, quello che succederà, perché tutto è nelle Tue mani, Signore. Grazie di questa opportunità, Signore, di questo insieme, Signore. Continua a benedire il Tuo popolo, Signore. Grazie per quello che Ti hai fatto fino a questo momento, Signore, per quello che Ti ancora continuerai a fare, Signore, poiché Tu sei un Dio pieno d'amore, Signore. Tu ami il Tuo popolo, Signore, ami i Tuoi figli, Signore. Tu vuoi il bene per i Tuoi figli e Ti ringraziamo, Padre. Ti ringraziamo di questo amore immenso che Tu c'hai per noi, Signore. Aiutaci a essere come Tu sei, Signore. Fai veramente che possiamo avere i Tuoi occhi, vedere come Tu vedi, Signore, sentire come Tu senti, Signore, e amare come Tu ami, Signore. Facci essere più simile al Tuo figliolo Gesù Cristo, Signore. Vogliamo somigliare a Lui, Signore. Togli ogni nostra carnalità, Signore, ogni nostra cosa, Signore, che impedisce l'opera Tua nella nostra vita, Signore. Noi vogliamo vedere la Tua gloria, Signore, in mezzo a noi, Signore. Grazie per la Tua benedizione. Grazie, Papà. Grazie nel nome santo di Gesù, che è benedetto in eterno. Alleluia. Alleluia. Gloria a Tuo santo nome. Gloria. Seigneur Jésus, nous te rendons grâce, Seigneur, pour ce que Tu fais jour après jour. Parce que, Seigneur, Tu connais, Seigneur, nos cœurs et Tu sais vraiment ce que Tu veux faire parmi nous, Seigneur. Tu veux nous bénir, Seigneur. Tu veux nous aider, Seigneur. Nous te rendons grâce pour cela, Père. Oh, Seigneur, nous avons vraiment la chance, Seigneur, d'avoir Toi comme pasteur, Père. Et nous te rendons grâce vraiment, Seigneur. Continue à occuper de nous, Seigneur. Continue, Seigneur, à nous conduire, Seigneur, dans le chemin, Seigneur, là où Tu veux nous conduire, Seigneur. Aide-nous, Seigneur, à être attentifs à Ta voix, Seigneur, à comprendre, Seigneur, ce que Tu veux nous dire, Seigneur, parce que Tu es le Dieu merveilleux, Seigneur. Tu veux nous parler, Seigneur. Tu veux nous conduire, Seigneur. Tu nous aimes, Seigneur, parce que Tu veux nous aimer, parce que Tu nous aimes, Seigneur.
Seigneur. Et nous te rendons grâce pour cela, Père éternel. Oh Dieu merveilleux, Seigneur. Oh Seigneur, comme tu es Dieu merveilleux, tu es là pour changer nos cœurs, Seigneur. Et nous voulons, Seigneur, que nos cœurs soient transformés, Seigneur, par ta parole d'amour, Seigneur, par ton esprit d'amour, Seigneur. Oh, alléluia, gloire à toi, Seigneur. C'est ton esprit, Seigneur, qui attire les hommes à toi, Père. Oh, Dieu merveilleux, dans le nom puissant de Jésus. Amen. Questa serata, Signore, ti vogliamo pregare, Signore, per tutte le richieste che ci sono state presentate, Signore, per tutti gli ammalati del tuo popolo e non, Signore, sia materialmente che spiritualmente, Signore, possa tu intervenire potentemente, Signore. Là dove l'uomo non arriva, Signore, metti tu la tua mano, Signore. Ti ringraziamo, Signore, per ogni grazia che ci fai ogni giorno della vita, Signore, ti ringraziamo per tutto ciò che tu ci doni giornalmente, Signore, e che non ci fai mancare niente, Signore. Ti ringraziamo, Signore, che ci possiamo riunire qui, Signore, grazie per questa opportunità, Signore, grazie per questa casa, Signore, ti ringraziamo, Signore, perché non è un locale, Signore, che fa la chiesa, ma è la tua sposa, Signore, che ti loda e ti serve, Signore, e ti ringraziamo per questo, Signore, ti ringraziamo perché tu ci apprezzi così come siamo, Signore, aiutaci, Signore, a servirti sempre di più, Signore, ad amarti sempre di più e ad essere come tu sei, Signore. Grazie, Signore, per questo ti vogliamo ringraziare, Signore, ti voglio mettere davanti, Signore, una mia amica, si chiama Giovanna, Signore, lei ha avuto un ictus tempo fa e ancora non sta bene. Oh, Signore, aiutala. Credo che tu possa intervenire. Amen, amen, Signore. Lei crede in te, Signore, Amen. fa che tu possa salvare innanzitutto la sua anima. Amen, Sì. amen. Ti preghiamo per questo, Signore. Sì. Aiuta tutti coloro che soffrono, Signore, tutti coloro che non hanno una via d'uscita, Signore, tutti coloro che si sentono soli. Amen. Intervieni tu con la tua mano potente, Amen, Signore. Signore. Grazie, Padre, nel nome santo di Gesù, benedetto in eterno. Amen, gloria al tuo nome, Signore. Grazie a me, peccato e morto, Signore. Benedetto sei te. Ti rendiamo lode, onore, gloria e ringraziamento per quello che tu hai fatto e per quello che tu ancora farai, Signore. Grazie perché tu braccia non sei accorciato, Signore, che braccia distesa verso di noi. E noi ti ringraziamo, Padre, per la guida che ci dai, Signore. Grazie. Come ti trovi? Grazie Signore perché siamo ancora qua,
Merci Seigneur que nous sommes ici, che possiamo riunirci nel tuo nome, que nous puissions en ton nom ressusciter, perché possiamo aggrapparci a te, parce que nous voulons vraiment nous attacher à toi, perché abbiamo una speranza in te, parce que nous avons une espérance en toi, sei la nostra speranza, Signore. perché le tue promesse sono veritiere, Signore. parce que tes promesses sont vraiment des vraies promesses. E come tu dici nella Bibbia, dove 2 o 3 sono riuniti, Comme tu as dit, 2 ou 3 personnes unies en mon nom, io sono in mezzo a loro. je suis au milieu de... Tu sei qui, Signore. E noi ti ringraziamo appunto per essere in mezzo a noi. Nous te rendons grâce parce que tu es vraiment au milieu de nous. Grazie, Signore. Dice anche che se 2 o 3 si mettono d'accordo, io darò quello che loro chiedono. Tu as dit que 2 ou 3 personnes ils se mettront d'accord et qui demandent une chose en ton nom, toi tu le feras. E noi veramente insieme ti chiediamo Et nous, ensemble, nous te demandons di operare, Signore, d'opérer, di guarire, guérir, portare speranza, Signore, a chi non ce l'ha, de porter espérance à celui qui ne l'a pas, di ridare la vita a chi si sente morto, Signore. de donner la vie à celui qui se sent mort. Tu conosci ogni situazione, Tu connais chaque situation, tu vedi le loro sofferenze tu vois leur souffrance. e noi sappiamo che tu non rimani indifferente. Et nous savons que tu ne restes pas indifférent. Quindi ti chiediamo non per i nostri meriti, Et nous te demandons non par notre propre mérite, ma per il sangue di Gesù, mais par le sang de Jésus, che tu possa veramente operare, que tu puisses vraiment opérer, più persone possano venire a te, que plus de personnes puissent venir à toi, come quella pecora, comme cette brebis, riportarci a casa, que Signore, tu puisses l'amener à la maison, portarci a te. afin qu'elle soit près de toi. Preghiamo ancora di rimanere con noi in questo culto, Nous Signore, te demandons d'être avec nous encore di parlarci attraverso la tua parola, et Signore. de parler à travers ta parole. Benedici Gianluca che parlerà, Bénis Jean-Luc qui parlera. e ognuno di noi, Signore, apri i nostri Chacun cuori de nous ouvre nos cœurs ad ascoltare. et t'écouter. Grazie, Signore. Merci Seigneur. Benedetto in eterno. Amen. Béni soit éternellement. Amen. Nessun bisogno di un miracolo trasforma la mia vita ed il mio stato. Da te come la luce è andata via, sta morendo pure la mia allegria, insieme a tanti sogni cancellati. Lazzaro, sentì la tua voce quando quella pietra si spostò e dopo 4 giorni risuscitò. Maestro, non c'è altro che io possa fare, so che nel tuo nome c'è tutto il potere, ho bisogno tanto di un miracolo, rimuovi la mia pietra e chiamami per nome, cambia la mia storia, vive vita i miei sogni, trasforma la mia vita, aspetto un miracolo e toccami adesso, io voglio uscire fuori, risuscitami. Io ho bisogno di un miracolo, trasforma la mia vita ed il mio stato. Da tempo in me la luce è andata via, sta morendo pure la mia allegria, insieme a tanti sogni cancellati. Lazzaro, sentì la tua voce quando quella pietra si spostò e dopo 4 giorni risuscitò. Maestro, non c'è altro che io possa fare, so che nel tuo nome c'è tutto il potere,
Ho bisogno tanto di un miracolo. Rimuovi la mia pietra e chiamami per nome. Cambia la mia storia, ridelinea i miei sogni. Trasforma la mia vita. Aspetto un miracolo e cambiami adesso. Io voglio uscire fuori, risuscitami. Tu sei la vita stessa, la forza che c'è in me. Tu sei figlio di Dio che mi porta a vincere. Signore, sei giusto in me. Se sento la tua voce che mi chiama a vivere una storia di potere. Rimuovi la mia pietra, chiamami per nome. Cambia la mia storia, viva i miei sogni. Trasforma la mia vita. Aspetto un miracolo, toccami adesso. Io voglio uscire fuori. Rimuovi la mia pietra e chiamami per nome. Cambia la mia storia, ridelinea i miei sogni. Trasforma la mia vita. Aspetto un miracolo e toccami adesso. Io voglio uscire fuori, risuscitami. Sì, Signore, risuscitaci. Dacci una nuova ripartenza, Signore. Risuscitami. Potente di Gesù, Dio del nostro cuore, facci tutte cose per la gloria tua, Signore. Seigneur, merci Seigneur pour tout ce que tu fais, Seigneur. Grazie Signore per tutto quello che tu fai. Oh, merci Seigneur d'agir, Seigneur, au milieu de nous, Père. Grazie che tu agisci in mezzo a noi. Oh, continue à agir, Seigneur. Continua ad agire. Dans le nom puissant de Jésus. Nel nome potente di Gesù. Amen. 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 Grazie, Signore. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen. Je suis Alleluia. vraiment content Io sono veramente contento parce que on a un Jésus merveilleux. perché abbiamo un Gesù meraviglioso. Amen. Amen. Et j'aime bien les paroles de Jésus Amo le parole di Gesù. quand il dit je ne vous laisserai pas orphelins. Voi non sarete orfani. Et je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. E io sarò con voi fino alla fine di questo mondo. Et la question qu'on peut se Grazie, poser, Signore. E la domanda che vi dono, pourquoi est-ce que c'est important que nous ne soyons pas orphelins aux yeux de Dieu? perché C'est important que nous ne soyons pas orphelins aux yeux de Dieu. la cosa importante è che noi non siamo orfani di Dio. Amen. Amen. Il dit même, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. E dice io sarò con voi fino alla fine del mondo. Amen. Donc, on voit là un Dieu qui veut être avec nous. Grazie, Signore. Vediamo che Dio vuole essere con noi Et en plus de ça, e in più sappiamo, nous avons un Père. Dieu nous fait de nous ses propres fils. Dio ci ha fatto dei suoi propri figli. Amen. Amen. Et d'ailleurs, il y a une chose qui fait réfléchir aussi C'è un una peu. cosa che ci fa molto riflettere. Si un fils demande une chose à son papa, Se un figlio chiede una cosa al suo papà, et si maintenant la même chose se reproduit, mais c'est un étranger au lieu du fils. ma può essere un estraneo del figlio. Ouais. Donc au lieu du fils, c'est un Se étranger. invece un estraneo. Le père, si tous les deux sont dans les besoins, hein, Se tutti e due sono nel bisogno, qui écouterait plus, le fils ou l'étranger?
Che ascolterà di più il proprio figlio oppure lo straniero? Amen. C'est plus le fils. Se è più facile che ascolti il proprio figlio. Amen. Je crois que tout parent agisse ainsi. Io credo che tutti i genitori agiscono così. S'il voit que son fils est vraiment dans le besoin et lui demande une chose, Se veramente vede suo figlio che veramente ha bisogno e gli chiede qualcosa, il a plus facile à l'aider son propre fils que aider un étranger qu'il connaît même pas. è più facile poter aiutare il proprio figlio che uno straniero che non Amen. Donc si, s'il fait de nous, si nous devenons ses propres, nous devenons fils de Dieu, Se noi siamo veramente figli di Dio et nous sommes dans les problèmes, dans les besoins, e se noi abbiamo dei problemi, abbiamo dei bisogni, il est là pour nous aider. Lui è là per aiutarci Parce que maintenant, là, il est là en tant que père. ed è là che si occupa di noi. Il est là en tant que père. Lui è là Amen. Amen. Jusqu'à la fin du monde. fino alla fine di questo mondo. Amen. Amen. C'est-à-dire que il veut s'occuper de nous. Amen. Vuole dire che si vuole prendere cura Grazie di noi. Signore. Et c'est ça que vraiment la chance qu'on a. E questo è quello che Et qu'est-ce qu'il dit, Jésus? E cosa dice Gesù? Il dit, j'irai au ciel, Io andrò in il cielo dit à ses disciples, e ha detto ai suoi discepoli mais je vous enverrai l'Esprit e vi Consolateur. manderò lo Spirito Il vous Consolatore enseignera toutes choses. e che lo Spirito Consolatore vi insegnerà ogni cosa. Vous voyez le cœur de Dieu. Vedete il cuore di Dio? Il voit que nous, seuls, nous sommes incapables. Perché noi soli saremmo incapaci. Alors qu'est-ce qu'il fait? Il nous envoie son esprit Allora cosa ha fatto? Ci ha inviato il suo Spirito pour nous aider. per aiutarci. Parce qu'il voit bien que, humainement parlant, nous sommes faibles. Perché umanamente noi siamo deboli. Nous sommes incapables de suivre Dieu. Non siamo capaci di seguire Dio. Amen. Amen. Alors il envoie son esprit Allora lui ci ha inviato il suo Spirito pour nous aider. J'aime bien per aiutarci. une fois j'ai trouvé dans la Bible un passage Io ho letto nella Bibbia un passaggio où David il disait oui la montagne elle est trop haute pour moi. la montagna è troppo alta per me Tu vois, alors il demande à Dieu de l'amener sur la montagne. e chiede a Dio di portarlo sulla Parce que montagna de lui-même il n'arrive pas. perché lui stesso non ce la fa. C'est le roi David qui dit cela. Questo è il re Davide. Je me rappelle plus où dans non les ricordo psaumes. dove, in quale salmo. Amen. Mais ça m'a touché. Ma questo mi ha toccato. Il dit, moi j'arrive pas. Io non ci arrivo, Mais je compte sur toi, Seigneur. ma io so che Amen. Amen. Tu m'amèneras jusque là-haut. tu mi porterai fino in cibo. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus. Alors on va prendre Marc, Prendiamo Marco, chapitre 4, capitolo 4, verset 13. versetto 13. Marco si trova nel Nuovo Testamento del secondo libro. Je vais lire. Io leggo. Et après, ça sera le frère, je sais pas qui va lire. Il leur dit encore, vous ne comprenez pas cette parabole? Comment donc comprenez-vous toutes les paraboles? Le semeur sème la parole. Les uns sont le long du chemin où la parole est semée. Quand ils l'ont entendu, aussitôt Satan vient et enlève la parole qui a été semée en eux. Les autres, pareillement, reçoivent la semence dans les endroits pierreux. Quand ils entendent la parole, ils la reçoivent d'abord avec joie, mais ils n'ont pas de racine en eux-mêmes. Ils croient pour un temps, et dès que survient une tribulation ou une persécution à cause de la parole, ils y trouvent une occasion de chute. D'autres reçoivent la semence parmi les épines. Ce sont ceux qui entendent la parole, mais en qui les soucis du siècle,
la séduction des richesses et l'évasion des autres convoitises étouffent la parole et la rendent infructueuse. D'autres reçoivent la semence dans la bonne terre. Ce sont ceux qui entendent la parole, la reçoivent et portent du fruit 30, 60 et 100 pour un. Voilà. Donc c'est jusqu'au verset 20. Poi disse loro, non capite questa parabola? Come comprenderete tutte le altre parabole? Il seminatore semina la parola. Quelli che sono lungo la strada sono coloro nei quali è seminata la parola, e quando l'hanno udita, subito viene Satana e porta via la parola seminata in loro. E così quelli che ricevono il seme in luoghi rocciosi sono coloro che quando odono la parola la ricevono subito con gioia, ma non hanno in sé radice e sono di corta durata. Poi quando vengono tribolazione e persecuzione a causa della parola sono subito sviati. E altri sono quelli che ricevono il seme tra le spine, cioè coloro che hanno udito la parola. Poi gli impegni mondani, l'inganno delle ricchezze, l'avidità delle altre cose, penetrati in loro, soffocano la parola, che così riesce infruttuosa. Quelli poi che hanno ricevuto il seme in buona terra sono coloro che odono la parola e la accolgono e fruttano il 30, il 70, il 60 e il 100 per uno. Amen. Déjà, j'aime comme il commence Jésus. Io amo come ha cominciato Gesù. Parce qu'au verset 13, il dit, Il versetto 13 dice, vous ne comprenez pas cette parabole. voi non capite questa parola. Comment vous pouvez comprendre les autres paraboles? Come potete capire le altre parabole? Si vous ne comprenez pas celle-ci, Se non comprendete questo, vous pouvez pas non plus comprendre les autres. non potete capire gli altri. Pour quelle raison? Per quale ragione? Parce qu'il fallait une personne qui nous l'explique. Perché ci vuole qualcuno che li spiega. Amen. Et qui était cette personne? C'est Jésus. Chi è questo? Amen. Et souvent, nous lisons la Bible, Molte volte non leggiamo la ou Bibbia, nous écoutons la parole de Dieu. oppure ascoltiamo la On parola. a besoin qu'une personne nous explique. Abbiamo bisogno che una persona ce la spieghi. Qui est cette personne? C'est Chi è Jésus. questa persona? È Gesù. Alléluia. Amen. Amen. Et ici, dans cette parabole, E qui in questa parabola on voit la difficulté que peut trouver un semeur. vediamo la difficoltà che può trovare il seminatore. Quelle difficulté? Qual è la difficoltà? Ici, on parle de l'état du terrain. E parla degli stati del terreno. Parce qu'il y a un terrain où il y a beaucoup de pierres, Ci sono terreni che ci sono molte pietre, un autre terrain où il y a des épines, ci sono dei terreni che hanno delle spine, un autre terrain où c'est le chemin. il terreno durante il cammino, Amen. Et il y a un autre terrain, c'est la terre, la bonne terre. e c'è della buona terra. Amen. Et le terrain représente nos cœurs. Il terreno rappresenta il nostro cuore. Et ici montre la difficulté que peut trouver un semeur lorsqu'il sème la semence. E qui vediamo la difficoltà che trova il seminatore seminando la semenza. Ce même difficulté Dieu peut le trouver aussi en nous. E anche Dio può trovare in noi. Cette difficulté, parce que tout dépend de notre état du cœur. Perché tutto dipende dal nostro stato, dal nostro De cuore. quelle manière nous recevons la parole de Dieu. In quale maniera noi riceviamo la parola di Dio. Et la manière que nous recevons la parole de Dieu dépend de l'état de notre cœur. Riceviamo la parola di Dio dipende dallo stato del nostro cuore. Amen. Et ici, E qui nous allons voir vediamo que la première chose, la prima cosa c'est que on voit dans le verset 15, nel versetto 15. où on voit que la semence est sémée comme ça, donc il y a une partie qui tombe sur le long du chemin. Vediamo che qui c'è una parte di seme che cade nel sentiero. Amen. Parce que vous voyez, quand Dieu parle, Vedete quando Dio parla, il jette la semence. lui getta la semenza. Et il y a beaucoup de personnes qui écoutent. E ci sono tante persone che ascoltano. Alors il y a une partie de semence qui va
C'è una parte del dans, seme dans, che dans le va cœur d'une personne, nel cuore della persona. mais l'autre partie, elle va aussi dans l'autre cœur de l'autre personne. E un'altra partita va nell'altro cuore. Mais quel est l'état du cœur de ces Qual personnes? è lo stato del cuore di queste Que persone? nous voyons une partie qui va, par exemple, et tombe C'è sur una le chemin. partita che cade davanti la strada. Amen. Et qu'est-ce qui se passe? La Bible dit que les oiseaux, quand ils voient la semence sur le chemin, ils viennent pour les prendre. C'è scritto che viene gli uccelli per prenderli. Ici, évidemment, la signification de ces oiseaux, c'est le diable, évidemment. Sì, il diavolo Amen. evidentemente. c'è scritto. Mais si vous regardez, Satana. quand il parle du parabole, Quando parla di parabola, il dit oiseau, il dit. dice... Je ne sais pas si c'est dans le livre dans Marc ou dans un autre évangile, mais il parle de Non oiseau. penso se in questo di Marco oppure in un altro Vangelo. Il parle de oiseau, mais on comprend que oiseau signifie les démons ou le Vediamo diable. che significa il diavolo, insomma. Donc, regardez, réfléchissons un peu. Riflettiamo un po'. Vous ne pensez pas que le diable est toujours là, comme la Bible dit que le diable est comme un lion rugissant qui rôde autour de nous pour nous dévorer? Voi credete che, come è scritto nella Bibbia, che il diavolo è sempre tutti i giorni accanto a noi, che cerca di distruggerci, come il leone rugge. Amen. Comme il essaie de nous dévorer, Come ci vuole... il veut empêcher aussi que nous recevions la parole. Anche quando riceviamo la parola. Et lorsque nous recevons la semence de Dieu, Quando riceviamo il seme di Dio, il fera de tout pour enlever ces semences. farà di tutto per togliere questo seme. Vous comprenez? Voi capite? Comment le fait-il? Come è possibile? Par plusieurs manières. In molte maniere. Ça pourrait être de la distraction. Può essere la distrazione. Moi, vous savez, il y a des personnes que je vois, Ci sono delle persone che vedo qu'ils sont, mais c'est un truc spirituel, ils sont dans un esprit de distraction, mais c'est spirituellement, je parle ici, là. io parlo spiritualmente che sono uno spirito di distrazione. Je ne parle pas de la distraction humaine, là je parle d'une distraction spirituelle. Una distrazione spirituale. Il est tellement occupé dans des choses, tout È ça, talmente occupata di tante qu'il a une forme de distraction, il ne sait plus, non sa più. comment dire, dans tel état, c'est difficile qu'il reçoit la In parole de quello Dieu. stato è difficile comprendere bene la parola di Dio. Parce que son cœur l'état de son cœur, c'est comme un chemin à ce moment-là. Lo stato del suo cuore è come nella strada. Amen. Donc le diable nous combat pour enlever. E il diavolo ci combatte. Le diable, il combat pour que nous puissions oublier la parole que nous recevions. Il diavolo combatte affinché noi possiamo dimenticare la parola che abbiamo ricevuto. Quand je parle de la parole que nous recevions, Quando parlo della parola che abbiamo ricevuto, c'est la parole que nous recevions soit dans nos chambres, lorsque nous méditons la parole, quando magari stiamo nella nostra camera e meditiamo la parole que nous recevions à l'église, la parola che possiamo ricevere dentro la chiesa, amen, quand nous écoutons la parole de Dieu, quando stiamo ascoltando la ou quand nous musica, écoutons aussi les cantiques, les chants, oppure anche quando ascoltiamo un cantico, ou la parole de Dieu lorsque nous écoutons les prophéties, oppure quando ascoltiamo ou profezie, bien les prières aussi. le preghiere, Parce qu'il y a des bonnes prières, il y a des gens qui sont inspirés lorsqu'ils parlent de Dieu, ils prient. Toutes ces paroles-là, tutte queste parole amen, viennent de Dieu. vengono da parte da Dio. Et qu'est-ce que nous faisons avec? E noi cosa facciamo? Le diable est là pour E il diavolo è faire de tout pour que nous oublions la parole que nous dimentichiamo recevons. della parola che abbiamo ricevuto. Vous imaginez, c'est un exemple que je donne. Voi immaginate, On écoute la parole, uno ascolta la parola, puis dès que c'est fini, viens, on part au cinéma! andiamo al cinema. Hein? Tout ce qui part, un exemple que je donne. Erano sempre. Et après, ils sont tellement pris dans la distraction qu'ils ont totalement oublié ce que Dieu a mis dans leur cœur. Presi della distrazione che hanno dimenticato quello che Amen. aveva detto. Donc, vous voyez, évidemment, je dis pas que c'est mauvais aller au cinéma, je loin de là, parce que même après l'église, si les frères ont envie d'aller au cinéma, il n'y a rien de mal. Donc, c'est dopo la chiesa, Sì, sì, lo entre les frères E et se dopo sœurs, la chiesa i fratelli vogliono andare al cinema, non c'è niente di on se male. met tous Non d'accord voglio pour dire- passer un non temps. voglio Je dis dire pas que c'est mauvais. Moi, non dico vous che è devez una cosa comprendre. brutta.
vous devez comprendre ma pensée, c'est dans le sens que on est pris par là, alors on oublie, voilà, la parole, c'est dans ce sens-là. Nel senso che se magari siete presi tanto Amen. da quella distrazione che dimenticate la parola che avete Amen. presa. Et alors, c'est pour ça que des fois, il faut faire comme fait les vaches. E per questo dobbiamo fare come fanno le mucche. Ils mangent l'arbre, Mangia l'erba. ils avalent, et après, la nourriture, elle revient dans leur bouche et remangent encore. Comment comment on dit le nom, en français, je ne sais plus, comment? Ah, ouais. Voilà. Et spirituellement, c'est ce qu'on doit faire aussi, en réalité. Le soir, des fois, c'est bien que le soir, on repense qu'on a entendu la parole de Dieu. Amen. Pas seulement dans l'église, mais même chez les frères et les sœurs, lorsqu'on s'exhorte les uns les autres, dans plusieurs manières. Amen. Donc, voilà, ici, on voit que, et sachez que le diable veut tout faire pour que nous puissions oublier la parole de Dieu. Vediamo che il diavolo fa di tutto affinché noi possiamo dimenticare la parola di Dio. Amen. Des fois, il amène une autre parole Molte volte ci dà un'altra parola qui est contraire à la parole de che è Dieu. contraria alla Ça, c'est aussi une autre manière pour enlever la parole que Dieu a Questa è semée una dans nos maniera cœurs. di togliere la parola di Dio dentro di noi. Imaginons un exemple. Facciamo un esempio. Qu'une personne reçoit la parole de Dieu. Riceve la parola Ah, di c'est Dio. vrai, Jésus, il est mort pour moi. È vero, tu sei morto. Oh, merci Seigneur. Il a reçu, il a cru. Signore, ha ricevuto Puis il rentre chez lui, il raconte ça à son père. va a casa, la racconta a suo padre. Son père, il dit, mais dis-moi, dans quelle église ça a été? Ah, dans tel Ma endroit. quale chiesa sei stato? Ah, quella è- Ah non, ça c'est une secte, il faut pas recevoir, Non, quello il è faut pas una l'écouter. secta. C'est l'église évangélique, il faut pas écouter, c'est des sectes. Non ascoltare la chiesa evangelica. Voilà, Non ascoltare. la personne reçoit une autre parole. La persona ha ricevuto una parola. Et la semence qu'il a reçue, c'est fini, le diable l'a E enlevé. la seme che ha ricevuto se ne va. Combien il arrive des fois des choses pareilles, souvent des Quante choses pareilles. volte succede queste cose? Amen. Le diable nous combat, frères et sœurs. Le diable nous combat. Il diavolo ci combatte, Mais heureusement qu'on a Jésus. ma grazie a Dio abbiamo Gesù. Et il est là pour nous prévenir. È là per Je aiutarci, dire, soyez prudents. per essere prudenti. Amen. Jésus parle, Gesù parla il jette la semence, e butta la et voilà qu'il y a une autre partie qui tombe sur des pierres. C'è una partita che va su delle pietre. Et que dit la Bible? Che cosa dice la Bibbia? On va lire, c'est à partir du verset 16. Les autres, pareillement, reçoivent la semence dans les endroits pierreux. Quand ils entendent la parole, ils la reçoivent d'abord avec joie, mais ils n'ont pas de racine en eux-mêmes. Ils croient pour autant, et dès qu'il survient une tribulation ou une persécution à cause de la parole, ils y trouvent une occasion de chute. Così quelli che ricevono il seme in luoghi rocciosi sono coloro che quando odono la parola la ricevono subito con gioia, ma non hanno in sé radice e sono di corta durata. Poi quando vengono tribolazioni e persecuzione a causa della parola sono subito sviati. Amen. Pourquoi ils n'ont pas de racine Perché? Perché non hanno radice en eux-mêmes? loro stessi. Parce que c'est la pierre qui Perché l'empêche c'è de la faire cela. pietra che lo pressa. La pierre empêche que les racines puissent rentrer dans la terre. Le pietre impediscono che le radici entrano nella terra Elle est bloquée. ed è bloccata. Et il y a des gens qui sont en cœur ainsi. E ci sono delle persone che sono senza radici. Amen. Et il dit Dice qu'il suffit qu'il arrive une tribulation che capita tribolazione ou une persécution à o cause de una la parole de Dieu. persecuzione a causa della parola di Dio. Elle y trouve une occasion de chute. Ed è un'occasione per essere sviato. Donc ça veut dire qu'ils abandonnent Dieu en Vuol fait. dire che abbandonano Dio. Amen. Et vous savez là, je vais vous expliquer qui sont les gens qui ont un cœur de pierre comme ça. Ci sono delle persone che hanno un cuore di pietra. Amen. En fait,
pas le cœur de pierre, hein, je veux dire un cœur Non un cuore di pietra, parce que ça c'est pieno- encore autre chose, ça c'est encore quello autre è chose. un'altra cosa. Vous voyez? Qu'ils ont un terrain dans le cœur Un pierreux, terreno, voilà. un terreno pieno di pietra, Voilà, dans ce sens-là. in questo senso. Ce sont des gens, c'est ça que j'ai découvert. In questo- Et c'est important à comprendre. Ce sont des gens que, pour eux, leur vie E la loro vita est plus importante que la vie de Dieu. è più importante della vita di Dio. Est-ce que vous comprenez? Lo capite? Dans le sens, maintenant je vais vous expliquer. Nel senso, adesso ve lo spiego. Vous savez, Jésus, qu'est-ce qu'il a dit? Gesù cosa ha detto? Et ça fait partie de la bonne nouvelle. Gesù fa parte della buona novella. Il a dit, celui qui veut me suivre, Colui che vuole seguirmi, qui renonce à lui-même che rinuncia a se stesso et me suive. e mi segue, Qui prend sa croix et me suit. prende la sua croce e mi segue. Il doit renoncer à lui-même. Deve rinunciare a se stesso. C'est-à-dire qu'il y a des personnes qui aiment tellement leur vie, Ci sono delle persone che amano talmente la loro vita, dans le sens que ils ont une volonté forte, hanno una forte volontà, qui veulent que les choses se fassent comme la personne veut vraiment. che vuole che quelle cose si fanno come la persona vuole che si Même si Dieu ne la veut pas. anche se Dio non vuole. Donc c'est possible que, par exemple, moi je peux prendre Balaam, par exemple, Posso prendere un esempio come si fa Balaam, et lui il était prophète de Dieu, era un profeta di Dio et lui il a reçu la parole de Dieu, e lui ha ricevuto la parola di mais il avait une volonté trop forte. ma lui aveva una volontà troppo forte. Amen. Dieu dit n'y va pas, et lui il voulait quand même y aller. Dio ha detto non andare e lui voleva andare. Vous voyez, c'est un exemple. Pour finir, Dieu l'a dit, ben vas-y alors. E anche tu mi hai detto vai. Donc il y a des personnes comme ça qui ont une volonté trop forte. Ci sono delle persone che hanno una forte volontà. Par exemple, la personne dit, ah tiens, Seigneur, moi je voudrais aller en Chine. Magari ci sono delle persone che dicono voglio andare En Chine. In Cina. Alors que Dieu lui dit, non, tu dois rester en Belgique. tu devi rimanere in Belgio. Amen, c'est un exemple. Hein. Nous devons savoir que même si ça nous paraît, ce que Dieu dit nous paraît comme des mauvaises choses, Quello che Dio ci dice non è per Amen. cosa, c'est en réalité c'est pour notre bien. Amen. ma in realtà è per il nostro bene. Et alors, une personne qui a un cœur ainsi, Una persona che ha il cuore così, ben, il suffit de, comment dire, d'un problème. ci sono dei problemi Par exemple, il abandonne Dieu. e abbandona Dio. Ah, comment ça? Depuis que je t'ai accepté, Quindi comincia a dire, ma quando ti ho accettato, voilà, maintenant j'ai tel problème. adesso incominciano i miei problemi. Et quoi? Et toi, pourquoi tu m'as pas aidé? E tu perché non mi aiuti? Ah, parce que tu m'as pas aidé. Tu sais quoi, Seigneur? Ah, non, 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 moi je veux pas te suivre, hein. No, io non voglio più seguirti. Ah, non, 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 non. Ah, pourquoi tu m'as pas aidé? Perché non mi aiuti? Souvent, les nouveaux convertis, souvent ils parlent comme ça, je sais, mais je comprends. Dieu le comprend, hein, ces gens-là. Mais, vous voyez, sa vie est très importante. Questa è la sua vita è molto importante. Vous voyez? Non, frères et sœurs, No, fratelli e sorelle, amen. Ce qui est plus important, c'est la vie de Jésus. la cosa più importante è la vita di Gesù. Jésus, il a dit, celui qui perdra sa vie à cause de moi, la retrouvera. Gesù ha detto, colui che perde la sua vita a causa mia, la ritroverà. Amen. Celui qui aime trop sa vie, Colui che lascia la sua vita, amen, eh ben, il n'y a pas de racine. C'est difficile que la parole non c'è fasse radice. racine. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, c'est important de dire, Seigneur, moi je veux renoncer à moi-même, je veux te suivre, Seigneur. Dobbiamo dire, Signore, voglio rinunciare a me Je stesso. suis prêt à tout, Seigneur. Même si les tribulations, les problèmes ou quoi, je suis prêt à subir, mais pour ton nom.
Io sono pronta a soffrire. Je suis même prêt à souffrir pour toi, Seigneur. Essere pronta a soffrire per te. Même si je ne comprends pas pourquoi tu permets certaines situations. Anche se non capisco perché permetti queste situazioni. Amen. Mais je vais te suivre quand même dans les bonnes et dans les mauvais jours. Nei buoni giorni e nei brutti giorni. Sachant que tout concourt au bien pour ceux qui aiment Dieu. Amen. Perché tutto coopera bene per chi ama te. Et si Dieu permet des mauvaises choses dans nos vies, Se Dio permette delle brutte cose, j'accepte. accetta. Alléluia. Parce que c'est pour mon bien. Perché per il mio bene. Je ne comprends pas, c'est vrai au moment même, mais c'est pour mon bien. Anche se non capiamo, ma è per il nostro bene. Je ne vais pas abandonner le Seigneur. Non abbandonare il Signore. Que la parole de Dieu fasse racine en moi. Che la parola di Dio faccia radice in noi. Alléluia. Alléluia. Et puis, une autre partie, E poi c'è un'altra parte. tombe dans les épines. Che cade nelle spine. Et je vais vous dire une chose, frère. E voglio dire una cosa. La semence, La semenza. parce qu'ici on parle du blé, donc le semeur sème le blé. Amen. C'est une plante. È una pianta. Comme comment dire, les arbres aussi, ou les arbeuses qui ont des épines, Anche degli alberi sont aussi des plantes. sono delle piante. Anche le spine sono. Amen. Et avant que la semence arrive, Prima che il seme arriva, voilà qu'il y a une autre semence qui a été semée avant. c'è un altro seme che viene prima. Amen. Donc avant que la semence de Dieu arrive dans le cœur, Prima che il seme gli arriva nel cuore, il y a une autre semence qui a c'è été un déjà altro semée. seme che è stato seminato. C'est la semence des plantes où il y a des épines. È il seme delle piante di spine. Amen. Et c'est-à-dire quoi? Quand Dieu vient dans nos cœurs, Quando Dio viene nel nostro cuore, quand Dieu nous parle, quando Dio ci parla, ce sont des paroles d'encouragement. ci sono molte parole che ci incoraggiano, Ce sont des paroles pour nous fortifier dans la foi. ci sono parole che vogliono fortificare la nostra fede, C'est pour nous encourager à aller en avant. per incoraggiarci ad andare avanti. Mais la parole des épines, Ma la parola delle spine c'est des paroles de découragement, sono delle parole di scoraggiamento, des tracas, des paroles de peur. parole di paura. Donc pendant que Dieu sème dans nos cœurs des paroles de force, d'encouragement, de foi, Anche se Dio semina le parole di forza, di coraggiamento, la parole des épines, la parola delle c'est la parole de peur, è la parola de tracas. Amen. Ce sont des paroles ci sono le parole d'incrédulité. di credulità. Amen. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Que Dieu est là pour nous aider. Dio è là per aiutarci. Que si nous avons un cœur assis, Se noi abbiamo un cuore così, Jésus peut l'arracher, ce mauvais arbre. Amen, Gesù può togliere questo. Alléluia. Amen. Nous devons coopérer avec Dieu. Noi dobbiamo cooperare con Dio. Amen. Dieu est là pour nous aider. Dio è là per aiutarci. Il a dit, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. Dio ha detto, io sarò con voi fino alla fine. Mais ce travail est, nous, avec Dieu, nous le faisons Questo ensemble. lavoro è fra noi e Dio insieme. Amen. Donc, luttons contre l'esprit d'incrédulité. Dobbiamo lottare contro lo spirito. Et si je comprends que des fois c'est dur, Io capisco che molte volte è duro. alors il faut crier à Dieu, Seigneur, aide-moi Chiediamo a Dio, à Signore, que enlève ces épines dans mon cœur. togli questo spirito. Je veux que ta parole puisse croître en moi Io voglio che la tua parola penetri in me, et qu'elle puisse changer ma vie. che possa cambiare la mia Je vita. veux être une nouvelle personne. Io voglio essere una nuova persona. Mais combien de temps dois-je vivre dans l'inquiétude? Quanto tempo che rimaniamo nelle spine? Combien de temps dois-je vivre encore dans l'inquiétude, dans la peur? Abbiamo, Alléluia, que Dieu nous aide. ma Dio ci aiuta. Nous devons crier au Seigneur.
Noi dobbiamo gridare. Seigneur, ôte cela dans mon cœur. Togli questo dal mio cuore. Et s'il y a des paroles mensongères du diable E se ci sono delle parole qui veut amener le trouble dans nos che cœurs, vuole mettere nous dentro, devons dire au nom Seigneur Jésus, va-t'en Satan. dobbiamo dire nel nome di Gesù va via. Amen. Je ne permettrai pas que la parole, que je la reçois dans mon cœur, Non permettere che la parola che hai ricevuto nel tuo cuore reste sans porter de fruits. che rimane senza portare frutto, Qu'elle puisse croître en moi. che possa crescere. Alléluia. Amen. Grazie Signore. Et il dit, les soucis des siècles. Amen. Donc verset 19. La séduction. Donc c'est le verset 19. Donc les soucis des siècles, donc les préoccupations. Impegni mondani, Amen. l'inganno delle ricchezze, l'avidità delle altre cose, penetrò in loro, soffocano la parola che costituisce il tutto. Vous voyez tout ce qu'il y a? Vedete quante cose? Vous voyez tout ce qui étouffe la semence de Dieu? Vedete quello che disturbano il seme di Dio? Donc il y a, on va lire, Io leggo. mais en qui les soucis du siècle. Premièrement, ça c'est la première plante dangereuse contre la semence de Dieu qu'on reçoit. L'impegno mondano. La séduction des richesses, deuxième plante. L'inganno delle ricchezze, la seconda pianta. Puis l'évasion L'avidità delle altre cose. des autres convoitises, troisième plante. L'avidità delle altre cose, la terza pianta. Étouffe la parole. E disturba la parola. Amen. Elle est là, cette plante, pour faire la guerre. Queste piante sono lì per fare la guerra. Amen. Non seulement à la semence que nous recevons, mais aussi à notre âme aussi. Non solamente al seme che abbiamo ricevuto, ma anche a tutta la nostra anima. Parce que cette semence de Dieu nous fait du bien dans nos cœurs. Perché il seme di Dio fa del bene al nostro cuore. Amen. Et puis ils disent que ceux qui reçoivent la semence dans la bonne terre. Poi quelli che hanno ricevuto il seme in buona terra, Amen. Ceux qui entendent la parole, la reçoivent et portent du fruit 30, 60 et 100 pour an. Amen. sono coloro che odono la parola e l'accolgono e fruttano il 30, il 60 e il 100 per uno. Amen. Grazie Signore. Oh Seigneur Jésus. C'est quoi, je vais m'arrêter là. Io mi fermo qua. Je voulais dire encore des autres choses. Vorrei dire ancora altre cose. Mais j'ai l'impression que c'est toujours dans le même sujet, mais j'ai l'impression comme si comme si on dévie. Io ho l'impressione come se fosse deviasse. Et là, je préfère rester sur ça. Allora preferisco fermarmi qui. Que je crois que c'est un sujet important. Io credo che questo soggetto è importante. Amen. On doit vérifier à nos cœurs. Verifichiamo il Et, nostro cuore. et nous devons savoir que Jésus est là pour nous aider. E dobbiamo sapere che Gesù è pronto. Nous ne devons pas dire non, Jésus n'est pas là pour nous aider, c'est le diable qui ment. Non dobbiamo dire che Gesù non è qua per aiutarci, questo è il diavolo che Il nous l'a promis, frères et sœurs. non lo fa. Jésus nous l'a promis, il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Gesù l'ha promesso, sarà con noi fino alla fine. Il veut coopérer avec nous, il veut travailler avec E nous. vuole cooperare con noi, vuole lavorare con noi. Amen. Dans ce qui vient des mauvaises pensées, Quello che nous devons les chasser. Amen. Quello che viene tutto dai brutti pensieri dobbiamo Amen. lasciarlo. Et là, nous commençons à travailler avec le E là Seigneur. cominciamo a lavorare con Dio. Amen. Prions le Seigneur. Preghiamo il Signore. Quel cœur nous avons devant ce semeur Dieu. Abbiamo questo segno di Dio. Quel cœur nous avons. Amen. Analysons-nous. Analizziamoci. Seigneur.
Erano le nostre malattie che Egli portava. Erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui oggi abbiamo pace è caduto su di Lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Ha portato i peccati di molti, ha interceduto per i colpevoli, e dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, Egli vedrà una discendenza. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo. Padre mio. Gesù era lì che soffriva con amore. Grazie Signore per la tua parola, Merci Seigneur pour ta parole. come tu continui a parlarci, Comme tu continues à parler, come tu ci spieghi, comme toi tu parles, come tu ti prendi cura di noi. comme tu prends soin de nous. Aiutaci veramente a essere aperti, Signore, verso di te, Aide-nous à être vraiment, avoir un cœur ouvert à toi. che il nostro cuore possa essere un buon terreno Que nos cœurs, aide-nous, que nos cœurs soient un bon terrain. per raccogliere la tua parola, Signore, Reçois, c'est vraiment pour qu'il reçoive ta parole. per cercare di avere veramente un rapporto con te, Signore. Qu'on puisse chercher vraiment à avoir une relation avec toi. Come dicevamo prima, per essere veramente tuoi figli. Que nous puissions être tes enfants. Grazie anche per questo, Signore. Merci pour cela, Io ti Seigneur. prego per tutti coloro che ci hanno ascoltato e ci ascoltano, Je prie pour tous ceux qui ont écouté et ils entendent. che il messaggio della buona novella possa arrivare a loro Que la bonne nouvelle puisse arriver à eux e che i loro cuori appunto siano dei buoni terreni. et que leur cœur soit de bons terrains. Noi sappiamo che, come tu dici, che il diavolo gira intorno a noi per distruggerci, Tu sais bien, Seigneur, tu dis que le diable est autour de nous pour nous dévorer. ma sappiamo che tu sei più potente Mais nous savons que tu es plus puissant e tu non ci lasci mai soli. et tu ne nous laisses pas seuls. Ci proteggerai da questo, Signore. Et tu nous protégeras de cela. Ti ringraziamo per questo, Signore. Nous te rendons grâce pour cela. Grazie, Signore, ancora per la tua presenza. Merci pour ta présence. Rimani con noi nel resto di questa serata. Reste avec nous pour cette soirée. Grazie, Signore. Nel nome di Gesù, Dans le nom de Jésus. benedetto in eterno. Amen. Seigneur Jésus, Dieu Tout-Puissant, Père. Oh Seigneur, je prie, Seigneur. Oh Seigneur, tu connais nos cœurs, Seigneur. Tu as entendu, Seigneur, aujourd'hui ta parole, Seigneur. Et Seigneur, je prie à cet instant, Père, pour ceux qui, Seigneur, ont écouté ta parole, Seigneur, que tu puisses opérer dans leur cœur, Seigneur. Parce que, Seigneur, maintenant, Seigneur, c'est le temps, Seigneur, d'arracher vraiment, Seigneur, ces mauvais arbres, Seigneur, ces épines, Seigneur, non seulement parmi nous, mais parmi eux et par beaucoup de personnes, Seigneur, que tu arraches, Seigneur, ces épines, Seigneur. Que tu enlèves, Seigneur, ces pierres qui se trouvent dans le cœur, Seigneur. Que ton nouveau arrive, Seigneur. Que un terrain soit bien disposé, Seigneur, pour recevoir ta parole, Seigneur.
que tu puisses réellement agir, Seigneur. Merci pour cela, dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Grazie Signore. Amen. Amen. Veramente ringrazio Dio per questo No. messaggio. Je remercie Dieu pour ce message. Sono sicuro che arriverà a chi deve arrivare, Donc je suis sûr qu'il va arriver à qui doit perché arriver. Dio non ha limiti. Parce que Dieu n'a pas de limites. E ringraziamo anche oggi per essere stati con noi. Donc je remercie d'être avec nous aujourd'hui. Dio vi benedica Que Dieu vous bénisse. e come sempre vi attendiamo domenica prossima. On attend le dimanche prochain. Amen. Grazie Signore. Iscrivetevi al nostro canale YouTube TSB Junior e attivate la campanella per ricevere le notifiche di quando pubblicheremo altri video. Grazie. Seguiteci e mettete like alla nostra pagina su Facebook, Eglise Chrétienne Evangélique, Chiesa Cristiana Evangelica. E ogni domenica dalle 17:30 siamo in diretta. Non mancate, Dio vi benedica.